sini kita tampilkan acara nyongkolan yang ada di Janapria, ya. Ini kita spill pengantinnya dulu. Ini pengantinnya, oh, balik lagi. Oh, mantap. Inilah Lombok, guys. Pengantinnya masih hijau, tahan banting. Wow. Udah, udah, udah. Udah, dadah, dadah. Saya sedot celelangan, saya ni. Ya, barang kreator semua ada di sini. Ada Mas Ponco, ada Jazz Dekorasi, ada Rani Mania. Semua ada, ya. Kumat. Kumat. Panuaru maranti oneq. Telepon Ham baru masih tu balik, nopo tel ai, bayu. Jauh lu nak nyongkol lu. Hai. Tu, tu resing ni nak nyongkol. Satu bagi rebak nu. Oh. Maru tu lah, maru, maru. Oh ya. Terakhir emang ah. Tapi sugul aku ni. Minggu tu sugul masak kan sugul. Ane saling video nu nani selapuq kan. Halo, saling video. Ni bos, ni bos. Bos dari mana? Gerah. Bos dari luar biasa. Hah? 100. 100. 100 juta. Ya Allah. Luar biasa nih.